E seccion di makeover ta patrocina pa Trendy Home by Trendy Home Builder and Contractor. Cu tur e material cumpra tabata ora pa pone e curpa den accion. Wel, ata nos aki atrobe na final di un otro makeover. Esaki ta ta kamber di Ian. Ian ta un mucha di dies aña. Ora nos a yega su kamber tin hopi ku e hunga ainda, di tempu e ta mas chikito. E mes mester a sòrta afó kiko e kier keda kuné, kiko no. El a hasi esaki pa despues nos por a drenta i kuminsá renobá ful su kamber i makeover na su smak. Nos a hasi diferente kos, e kamber ta ta blou lig, nos a hasi el preto ku blanko, kual ta un kos ku e mes a kis, e ta ta kier bai den e direkshon ei. Nos a duna un pop of color, duna un tiki blou. Nos ta renoba e kashi ku ta eksistente kaba, ta ta shinishi i ku hopi sticker. Nos ta kita e stickernan schure i verfe preto. E ta tin un lampi ku ta ta gel, ku kapa gel ku berde. Nos ta spuit e, anto pone un kapa blanko, hasi e full mas moderno i ku ta pas den e interior di e kamber. Nos ta pone stripes den muraya ku ta algu ku e ta ta enkantá kuné. El a gust'é di dia ku mi a trese e diseño, el a ègt enkantá e stripesnan. Dus esei ta ta un must p'el, su black and white stripes. Wèl, nos ta pone un TV nobo, dus mi ta sigur ku esei e lo bai enjoy for sure. Nos ta hasi diferente kos mas. Nos ta tin schatkist ku ta ta gewoon bruin, ku ta ta pas den su interior promé. Nos ta spuit nan preto, schuur nan, spuit nan preto i awor kina ta pas den e full e sistema ku nos a inkorporá. Nos a verf su su plankinan ku ta blou, hasi nan preto. Nos a pone su rolgordijnnan, promé ta tin blinds bruin skur, nos a pone rolgordijn preto. Nos a pone su beanbag, pa si e ta wak TV, si e no ke drumi riba kama, e por gewoon tira su kurpa den su beanbag, anto relax, anto wak su TV. I naturalmente, ya ku nos ta den e Back to School Edition, nos ta inkorporá su lèsenar. Su lèsenar kaminda ku atardi despues di skol, e por hasi su huiswerk, e por sende su lus, e por hasi su huiswerk, i asina kinanan despues tira su kurpa den su beanbag i wak su TV, relax. Ora kina mi ta hopi kontento ku kon el a keda, boso mes por a wak. E ta, el a kambia, un kambio total. El a keda hopi mas spacious y su cama nobo tambe, que bien mi ta super contento. Y awor p'e reaccion di e doño di camber mes. Ian ta un mucha di poko palabra pero su ekspreshon ta bisa tur kos. Si abo tin e budget pa hasi un makeover pero mester di ta Rita Riley su ekspertisio, subi Stylish Living su Facebook page i mustra nos e proyekto en kuestion. I awor pa un tip di Trendy Home by Trendy Home Builder and Contractor. Percurá pa bo tin suficiente pintura pa resta pa touch-ups y documentá bon e number di pintura y su acabado sea ta flat, eggshell of semi-gloss pa futuro. E práctica di cumpra un cas y haci di bo mes ta algo cu ta sucede constantemente. E ta un tipo di, ja, recycling di hogar. Naturalmente, tur habitante cu cumpra un cas kier crea toch locual ta identidad propio, agregando espacio aki, adaptando cierto espacio. Y Tarita Riley, como un colaborador di Stylish Living, tin hopi idea. Mira, hopi proyecto sucede. E proyecto cu tin mas tapecho, e proyecto aki, un di su prome proyectonan. E seccion di makeover ta patrocina pa Trendy Home by Trendy Home Builder and Contractor. Ken no kier hisa balor di nan cas? Mayoria di nos no sa con pa logra esaki. Tin cierto factor cu ta un rol grandi. Desafortunadamente, e ser comun y coriente no sa kico esakinan ta. Pero manera nos makeover consultant Tarita Riley ta demostra, e no ta tuma mucho mas cu un budget modesto, un dosis generoso di creatividad y un asina yama good old fashioned elbow grease pa logra esaki. Hopi di nos no ta realisa cu invirtiendo un tiki den bo cas bo por hisa balor di esaki. Den edicion aki mi kier mustra boso cu hincando un tiki mas den bo cas y haciendo cierto cambio, e balor por subi significativamente. E cas aki a wordo cumpra na un balor di 230 mil. Hincando 50 mil den dje, awor aki e cas ta valorando 370 mil. Dus ta hopi bon. E cas tin tres camber, un baño. Nos tur sa cu esey ta un tiki dificil si bo tin un famia un tiki mas grandi. Dus, nos a cuminsa pa purba hinca un baño mas den e cas. Nos mester a wak e plattegrond y nos a cambia tur esaki. Prome cu tur cos, mester mira cua ta e cambernan cu lo beneficia mas tanto di inversion. Tin biaha ta rekeri mas cu simplemente duna un facelift na un espacio. E camber aki mes ta dos camber. Nos a kibra e muraya meimei pa nos por incorpora un baño. Nos a schuif op, poniendo sheetrock y aki nan nos a hinca un baño den e camber. Haciendo asina e cas aki un cas di tres camber y dos baño. Nos ta laga bo wak con nos a haci esaki. Den baño mi kier crea un spa look. Pesey mes m'a usa e color berde, m'a usa acento di piedra y color natural cu ta color bruin y beige. Nos a pone bela y bo ta sinti cu bo tin un spa gewoon na bo cas mes. Bo no tin ni bay un caminda. Hopi dushi. Un di e trikinan mas grandi di un remodelacion ta e creatividad di un persona pa crea un espacio funcional di un espacio morto. Pa crea extra seating, nos a añadi un bar den e bentana. Esaki ta solamente un bentana cu ta separa e sala y e comedor. Nos a pone un bar y nos a pone barstoel cu stoel na otro banda, pa asina ora bo tin hopi guest, bo tin lugar pa tur hende. Y esaki ta e lugar mas gezellig, cu bo tin tur hende cu bo sinta den en den cushina y den e sala y toch ta hunto den un ruimte. Den cushina, no mester a wordo haci mucho. E cushina ta den basta bon estado. E unico cos cu a wordo haci ta cambia e top berde pa un bruin di Corian y cambia e handvatten pa tin un look mas moderno. Tin diferente opcion pa crea mas espacio. Esaki tambe ta añadi mas balor na bo cas. Pa crea un di tres camber, nos a haci garage camber. Nos a schot cu sheetrock, crea un banda washok y un otro banda un camber. Y asina, tin mas ruimte den e cas. Si abo tin e budget pa makeover y ta desea Rita Riley su experticio sin costo adicional, subi Stylish Living su Facebook page y conta nos di bo proyecto. Y awor un tip di Trendy Home Builder. Na lugar di usa bloki pa separa dos espacio, usa sheetrock. E ta mas rapido y economico y ta reversibel. Y si bo no tin ruimte, manera un baño, opta pa sheetrock water resistant. Pa informacion riba e topico na manera esaki, tuma contacto cu Trendy Home Builder 593 8345. Un programa interesante combinando realidad diferente tipo di lifestyles pa duna un inspiracion total. Utilizando loke bo ta mira afo, ta e tip di mas grandi cu bo a ricibi den e programa aki. So, asina bo por trece bo cambio nan personal y bo por bo gusto personal pa eigenlijk loke ta bo gusto unique, bo look unique. So cada famia tin necesidad nan propio y sigur e smaak di cada, ja, miembro di famia hunto mester bira un identidad propio. Esey ta e trick di crea un Cas, pero e hogar den e cas, e parti mas importante. Pa bo sintonia nos ta gradeci, nos ta corda bo cu djaweps awo, pa 8:30 nos tin otro edicion di Trend Alert.